Sebenarnya bahasa wani naik tong, ini pengguna 1971 no, pada lagu kereta wani naik, mana kaca sung kotor sung. Julai 1948 na sini rokan angti sagani tong mani, kami ni 1971 na base kakai kita ni sah, foto umumnya, bapa already सरकार ni uporo India government ni aron tong, bapa nengro yang paling baru tahu. Saat ini nih media nungklai mani teman banggai nungklai jaga kita sagrari. Hambai ini media person songno ini 2014 30 tarik Juni TPF asai femani ini 30 tarik Jun ini TPF asai mani foundation day jeng ini telemeras sa division tigi jeng palai legu ketai sara Tripura gon ini thong division burung no ini TPF palai jak tunggu foundation deh, ini bangui jatuh nona, tung division nona ang hambai mar hogu, kahang kereng ke palai lekana, hagen berkabar sajak sini baru rok tak babu, tani humale, sini CPF bangka, jatuh nona sosanai, posatur posor jora, kau ni sarag liya. Orang ni raja seperti hai tong fai gus besiar no. Kintu tiniti hai din 30 tarik Juno, jeng raja seorang ni korang tisai fai mani bangui. Tini suk jora jeng korang tisai ni tongko, je raja seperti tong fai rong ni bangui. Siapa? Tei kaisa ang sini madam no si selut droga musuk sigu. Tani humale Sara Tripura no tabok madam ni je Bangladeshi go back humani raja seperti jesin Tripura hago jono rule khlai tong phai nai rok raja seperti jono sason susun khlai tong phai nai rok ni again so ini Sara Tripura ni borok rok no sisamani bangui pipeline ya sini Tripura sarok no hambai maru. Tei hambai marogo sini kungthai bararok ebong Tripura sarok sini hangke sini sason mangnai Bangladeshi go back hi humani ukok thairok sini Sara Tripura ni sini kungthai barani bukuk kunjo para khanamani bangui pipeline sini madam nasi hambai maro. Tei bima sanai 30 tarik Jun 2014 30 tarik Juno ya sini madam Bangladesh rokno sini ha ni rohonai tei raja seperti sini hawa tong phai nai rok sini hawa matung ya sini ha angke sini sason mangnai hunai sini jora sini tik jora sini suk jora jeng foundation no palai tongmani ebong TPF no logrok torogui tongmani tini Sara Tripura no spreng thangkhaje madam patal konnani je khorang Sara Tripura ebong Sara India gono Bangladesh ni against of batai phika ani bangoi jong jotono no tama kachak tama kufur tama khrang jotono no jong koigamo chu jotono o khorang no yak khlai goi baksa khe yak bai yak takuk bai takuk nung bai ang khe kok salai goi jong o khorang no tisai tong khang khe jeng tini bu yok nai kho khona bu yok nai kho ani bangoi bono politics o ta tikhlai jabai di tini ne haikano Bangladesh no jeng dekhapachi oren kari rohonai gus besia je oro hagoi achok tong phainai tini tamung sejak ini sohor sei najak ini pathor awar sei najak borno jeng orani rohmaya sak jeng omno samai tangui no ongkhagani nangnai je ongkhaya je borno je tikhlaimaya sak jeng khlaibu thangnai hunoi ini TPF ni samai tongu jeng khlaibu thangnai ebong khlaibu tongko taksuk jora angke sar taw Delhi ni eba India government home minister Amit Shah ji boni khupang direct
Tripura go illegal immigrant no tege that immediately night week kardi ni jes hazagmani order hazagmani bono tege TPF song mangsa kok saya tabok temani bangai shiring tong mahai kena tabok joto lukurok senglai tong eba social media ko kok pelengui tong bono tege le nirok bahai sanai ke media sonang omo se singa mo chugu TPF song boro shiring tongkha tabok ba sara Tripura ni kungthai bararok si TPF ni khorang no si tisai tongu genero baike TPF no sining tongjamani no kha omba thung bthai sini PK madam ni bthai si bo nirok saragya sara Tripura ni sini kungthai bararok saragya no sai rokha tini nirok sisakha ngwa nirengkha omba TPF sai tongmani bo nable TPF ni kok thai no sini rok tabok sagai Bangladesh go back hung tongna ka ba TPF ba kathang namle nirok bor TPF no kama jakha Hong TPF ni bathai among kha TPF song khlaimani bangai no omo ta kok khlaima phaigu hayang ke Home Minister tak porjonto saklai yang khum jong kagos porjonto sirobajak bono jong ni onare bichar naimani bichar maya kho o bichar bofro ronai hi jong kagos rok phaimani poreigno o tak bichar kok khlai phai nirok samane omo ba pehelgamo ungani pore sidnirno saklai rogu sara abo state on Bangladesh rongno tiklai din saklai ro boya sinarong ke specialist sini TPF songsamani uraida basi tabuk ronjagu fiaba sini 30 tarik ni pore ingke tabuk pojonto 30 tarik kamani sekang bleno hog lekha take siring lai filangka tama omoniro politics so tiklai gani bangai denero ba sini জনসাধারণ হয়রানি খাইগানি নাই bo baila ungya কিন্তু বসক চান্স কাহা ka chungno rokha tin Home Minister Amit Shah ji kuno date fix kore oro je gos betia Bangladeshi rogno jottono tiklai di ka ke bohai kaha te kus kore oro date 71 bo kore 1948 bo kore 50 bo kore je Bangladeshi bonon phunuk gui roma khata bo sara Tripura Bangladeshi ke tani ni khoglai tongba oro mosman sono orang mosmano kisah naituk lai tekha ayang bolong bisi rogo Bangladesh naituk hakate Bangladesh mana sara Tripura si Bangladesh si song rule khlaigai tak juno minority khlaigai microscope khlai tong hake nertei sob soba Bangladesh no naituk baniro bono sima nahar nai chung politics so jodi sini rok Bangladesh go back politics no tigin rok jodi sing tong hake nirona salsa je u dofani u ro Tripura go tongnai jono sadharon nirona rok fregi jota bai bujak nai ene kabai ke nerok jodi oroni Bangladesh rono deport khlaigai delete khlaigai oroni jodi chung push back khlaigai jodi clean khlai roma khangke salsa niru no raja macha nai salsa niru no monsir chung nai salsa niru no MDC ma phinai RC mar phere lai nai chung takurok chung oro ini 26 no naharei tei waisa chung sarkar chagani ebong 28 no nagi tei waisa chung MLA chagani bono naharei jodi sinirok tak vote bank khlai tong khangkele public nerok no yaka kala tei thaisa kok sini tabok MDC phu EM phu MLA phu hi achok tongnai rok nirok power tongu nirok se puila u khorang no mati sanai khorang kotor ke mati sanai je chung Bangladesh rok no oroni push back ma khlai nei nirok khorang mati sanai public rok nai sajak nirok se tini sarkar ni kursi wa achogoi tini borok rok no yog ronai tini borok rok no phiok sinai hunoi public rok ni ar bu thungui nirok chang thangjak kintu nirok tini MLA chagoi EM chagoi sini tong khangke public rok bu nirok no notabok sung tongu je nirok bopro khorang ti sanai u khorang no hi unoi jon jotto public ni nirok ni yang nahar jak tabong kintu taksuk joratei nirok assembly bu thaitsa pa kokti saya nirok ni batta no ke nirok pura nai tongu kintu public ni aro nirok pura gosei phajak nirok no phiok nai chung unoi tini nirok sup tong 71 hi ti salai langkha 1971 ni bono mar honai hi honglai langkha masa musup
ayang biang rongni musulman rongno rongoi Bangladesh ni phunuk lailangkha Chinaro Muslim ebang Rohingya rongni problem jable Chinaro problem heke Bangladesh ni Hindu phainai rok borongni chini problem borok se tuna hasi pegu tuna sokmol tuna osiki tau khalai nai borok si ani bangoi nirok khobadar jodi chinok tei boisa jodi chi oma heke nirok mungsa khorang ti sayake siring MLA bata em bata nagi chai tongkhanga khobadar next time nirok but bi ka khlaigani chinara ta phaidi jeng kahama ke nirok na chinigo tei jeng public nirok no bisas khlaiyake painai tabok jeng khanamani chini borong ganang Ronjit Sar Sasago 1971 no karinai 1971 ba boba Indra Modi chukti khlailai manisi boba already record tongu Bharat Sarkar nar botongu Bangladesh Sarkar go botongu kintu jeng tak nahar mani ke omasi je 19 Julai 1948 ni je jeng case romani constitution ni bisiti gi je jeng rajdhani mote romani bo dong se jeng ma sanai 1971 ba already Indira Gandhi bon chukti go tongu je aro juddu nangai Bangladesh bai Pakistan jong juddu nangai borok gosalagoi je Chinaro Soronati phaimani bono phirok telangani bangai borok already salajak India government song salajak bono jeng mane asuk headache nagani nangya ini headache 1948 19 Julai ni o rajdhani mote si ini constitution Bharatni constitution ni bisinti je rajdhar bojak boni bisinti jeng sanglaigani nang ini Home Minister Amit Shah to tak porjonto 1971 no tiklai di 1948 no tiklai di 1950 no tiklai di huya ko kono date hiroya khode je Bangladesh hajak bono sikare di bo state bose haka bono sikare di huma jaga nirok tani 1971 no khorang tisa sabane bangai nirok khorang tisa kha sabane nirok basok bani nai tong ani bangai nirok 1971 no oro lago khlai rogoni nai bono kaisa sung kotor sung nirni uporo chini ha kemanai kha sokomol jangnai kha chini generation take batai family ahi jodi si nirok sigoi tongkha kabo 19 Julai 1948 na sinirok khorang ti sagani tongmani tani nirok 1971 nirok base kha khaigi tani sa boto ungmaya boba already sarkarni uporo India government aron tongu boba nang roho yang pan borok roho jeng sabrok kangke chini pa mar honai borok কিন্তু বলি সেকাংনো রাইজা চায়াতিক ননো অর সাদক পিতক তংফাইমানি উ বরংনল সাবার হনাইবা বনিনি তাকুক দে নানিনি বুকুক দেং জাগলাং বরংনো বাতগনি নাই এই কাইসা কক আইগেলে जों नुखा खबु खनाखा खरक बुरै MLA बाइसि एदिसि तय फैमानो दिनै Tripura mothani mung baikhe 13 jona MLA te edisi go sarkar kho tak porjonto mungsa nirok sobo maya angba nirok chesta khaidi tini Bangladeshi hunai sara Tripura ni public rok nirno loge roi tongu Bangladesh no tini ha ni reklai rohlai sinai narok laili hai khorang tisalai tongu nirok bobono pa sam maklai nai nirok 13 jona sikai tongu borok edisi toi pika khorok buri bai nirok tini illegal immigrant je oro hai tongkhainai nirok 13 jona milegi phano mono nirok bil obo khalai gai pushback khalai gani nirok sam makhainai omono ani koimu nirok no jotono no jong kobui lamango ma hilenai kobui baisi kaplai ngo politics baisi kaplai ngmaya kobui no frede kobui sinono yogronai kobui sinono mothangnai kobui sinono u hano ronai tini Tripura sarok kathang tongphon kthaichuk thigani baki sini si tongsi chung tabok ani bangoi nirok
सरकारgo tongsani nirok chini Tripura sano hajagui tongkhangkhe nini ani hunlayagui chini yak by yak kande by kande mili lagi ching chini samung tanglaigani bata ang tong tabok ani bang nirok phangrodi nirok MLA rokno chung koijago nirok phangrodi सरकारgo tongsani rangchak okhor by sujagani muchukhangkhe nirok सरकार tongsani no samung khlaigani unglangthang tei chung chini TPF to chung khlaigani tongo tawanadi chini TPF ko thang tongo chung bisinti khlai tongo khlai bthangnai sajangnai kokno chung sago samaya kokno chung saya ani mung tawanadi TPF tongo TPF khlai thangnai ebong khlai bo tongo ambai jotono jotono Saka Tripura kongthai barano jotono khunungbai jaka akok sagino ang kokki sisa samne oron paire jaka khunungbai jaka Hambai.